niimoodi iga päev. Hommikust õhtuni, esmaspäevast, reedeni. Ta on telefonil notikad peale, aga läbi klappide ta ei kuule ju midagi. Ma ei saa aru, kuidas selline juust veel töötab. Ja kes talle saadab neid sõnumeid? Nais tal ei ole, lapsi tal ei ole, sõpru tal ei ole. Ma olen teinud sõltumatu teaduslikke uuringuid. Selgub, et notikaterroristide vastu on ainult 3 lahendust. Lähed juurde, koputad õlale, palud telefon hääletuks panna. Telefon hääletuks. Nüüd. Lahendus number 2. Lähed kolleegi juurde, paned ise telefoni hääletuks. Lahendus number 3. Võtad kirve ja lähed paned ise kolleegi telefoni hääletuks. Vingumine loeb, siis hakkad lahendusi otsima. Vingu maailm paremaks. Hashtag mina vingun. Hashtag forever ving.